На штварток у Войводини будзе жимнєйше и пременлїво похмарене зоз слабим дижджом местами. У векшей часци покраїни будзе сухо. Ранша температура будзе од 4 по 6, а найвисша дньова од 9 по 11 ступнї. На пияток будзе ище жимнєйше и похмарене зоз слабим дижджом местами. На горох можлїви слаби диждж. Будзе дуц слаби сиверозаходни або сиверни витор. През викенд будзе сухо зоз слунечнима периодами и жимнєйшима ранами, алє зоз меншим ростом дньовей температури. На пондзелок и вовторок знова будзе жимнєйше.